praja ma'am se kai main tawraga kai dosige haba poto hujik moina sarkar semdere khoi dissolve to lok thuk tam ni keno by election am tong tab neba si yam pa mu veina te ba taw de yadre maram di moi tara duna moigi history ka dino khange theory ka dino khange loi ma kara ba mi du da sum akhoi na nonja lai ba du di yar oi ba matam matung ina di aduna maram oiraga asidi adum moi da seme phare semak tare moi da mangja de ba moi ne mang do BJP ne mang do se aduna ai di dum ha BJP nu si de be wana te masuji matam si congress na palamo NPP na palamo loi ma any party na palamo ba khoi di dum hai ne maram di oire ba condition sina bai thi ba mo dum oine du sok pudi drama me am do topi ro na center dang tang hamin na ba ha ba do madu lakting ge suya yaroi aduga moi gi oina di thoi do patara yaw ba yaw da ba loi phangmam thok pa phangi chabam thok pa chari aduna moi kem ta tongan ba am ta leite ba chin da separate ha wa da lobom thok pa di sidegi assembly de loi lori ba to lob lori mai lori loi thau lori loi piri he ba adu kai separate no ba karam background da separate no ba tawri se separate hai ta di kem lo lo dam ne no akoi kem lo zara ro koi CM MLA su pam da kem pam da thau su lo to lo su lo kem lo ai adu ta separate ha da ka da ba na ta cha ba assembly da puthok puthok lo cha le ge miya myang gi akoi myang to lo pi le ga ai separate law du di mo wa lo ko na te ba adu na moi gi wari di wari oi na sa bam tok te ba yad re da na punishment moi gi masai gi rule book te yaw le ba ne madu chap cha ba taw ga da ba ne aduna speaker hoi lady ba moi gi assembly da phami ba secretary nu ga teri myam sina masai gi kano do chap chana moi no rules to follow to da bai ne ba khang ba ngasi mi na ngang mai se madu rule follow to kon mathau ta ba secretary ne phama kai gi no moi kai gi to dri no ba moi ni ira tha ga da ne se speaker de ga ya ba lo ga moi to ga da ba po nga ta ne ba tau da ne lai bai ne ba aduna drama se amata ora moi duri pulak oi lem duri last ta khang ba aduna masi gum ba to ra ga di lali ba moi khara ne ha aduna moi separate kai do sum wari gi wani kem kana pode hoji hai pa da ni loi mai gi dc gi phangmam to loi phangna da na loi lai na ri ba tan san o tan ba du di ngasa oja ma boi na so hai du ni tan ba khoi su ST tan si di akoi ST tan le na kana da kai to ge ne ha akoi ST pi da ni loi myam gi ST ka khalo na khoi lau bra ba akoi so ko happen to sarkar da hai da na aduma to da moi so hai sa sanu aduga sumai na si gi oi na ga yam na dama ga to bu du di hoi ki ga da mi na te ba daka oi de ba MLA oi gera tu MLA oi gera moi gi ITLF oi gera mo oi gera oi ning boi sanu ba ko tu oi gera adu oi gera su kang oi gera mo am ta lo de ba drama wo hemal le ba aduna ne ba khoi na sum sau se moi khara na manipur mangan de du kama ya do no ya do no ba aduga le mo ri ba fruit man na su ba si gi boys de sin na han mak ta su yo o jama bu su phambi di tawai du ne ba suna kanda moi da haurin ne ba kak amada na tra amada kai ro di ka adu ne na hai se ura man na ko na pi pe adu habe potu da leiram na moi se to pam bang khang dam na makhan ma do gi huji ngo adu da na ta da handak dented kano de gi ten de gi viral chat pa ma yawi bani khoi gi kano da uche kon da taw ga ref to bu de to bu ilas to bu da water treatment to adu oi da wa ne ba akoi na matam tu isa mak le khoi gi lekai mak ta da lei ba khoi singja mai thoksum lekai hai ba lam se ma tu mai ho ba matam da angang ren ta lei ba le sabi macha 22 23 years akoi na ne khoi SB Imphal Thana SB ingo cha do mana osi oi dana mo da sinarim ni ko aduna oi da pa da phunga nga ga phu bu ya ne lai pote ba khoi evidence lai ba hango ba Imphal Thana da khoi report ye ngo ba aduga heta khoi na ga kanu khoi phi thong da cha sin yum thuai du di mama myam chalaga yum thuai du di dum ba phate na ta hoi dum ta wom thok de na adu oi da pa da mana drama national media oi gi oi ro to on ground lai da khoi ne ba theng na ge ba da ka lai te moi na da lon gre na khoi ki gi da mi su na te ba achu mara na si di ground to lo ba ground da theng na si lao ba si da la ga theng na si lao ne adu dem ta ngam de aduga hekta moi na phunga nga khoi na kanu to ko dam na te aduna si gi pot si di ai na si sarkar se ba se guki meite gi sem na te manipur sarkar ni masi gi responsibility di ruling sarkar ruling ki party lai ba MLA huji makhal su na moi gi 44 le mori ba remaining se moi gi responsibility oi da kadam ne ba si di akhoi la amata na khoi kanu na te ba huji ge ngo kanu gi khoi census ki phang khoi na lawi adu dei loi mak da khoi na to lai re ba MLA sing masai ma thau dang am ta to de ba aduna moi se yamna kai hai bu no khang de aduna masi kana do poni aduna ngasi tabi raga di leibiri ba khoi gi ma da su awa ba myam am leiba myam am yauri loi changbi ro khoi di pai te tha do loi chango hai di khoi di chango kem kai te khoi di aki ba mi ara ba to ba mi du da ni le hu du se changam da na yes ngam mi si di chan pa ngasi pham ga khoi phami nei da ha na khoi online da to mi na tro ngasi ma khong na thong la pa kai to ge khoi yes
aduna loi chana pa ya ba khoi di kem like te ba dum ba khoi di leimina si nungsina na leimina si aduga mito miran chana henjen badi yaro ha bane ba mathong mangthang da bu sum chen la sum lagi adu di akhoi kamani adwinu na du di adu khag yaro ha ba wane ba moi dam ta kanu like te personal dusmani am te like te ba na tro ja khoi nai je aduna MLA sin su lak piu kem kai te khoi di dum everybody welcome ni aduna Chief Minister Magna Tragaso Kogi any cabinet minister Amakak P Taragaso Mokoise government formation the Yaurakadra Yaroidra Havasigi Chamam Nabasadum Lisangsina popular government Amakak demand Toropades Hong Namokose Yaudra Yaudraga the same way to Ribra Yauragan same go to Ribra have a question that Nargasula Abani. Howsiki last hour Irabani Adu Taragadi Makoina demands it Tauragale Makoi demands a PG about the Yauri Haitara Manipur the government later Bamagum and Lake Ribra Kogi majority Lariba VCP party Kogi Lariba to Atopa community shingi masing suna kogi MLA adum leizari makoi na di semba yada rahabe question ni husik lai base 2060 hayang hangsida ngare government formation gi kogi mami sidi yu uda ba habe tare kamai thamini ma ham muktada koi window tv bu ing bi pe ja khode ma to khorum jari ado ga se ki panelist oina phame ba koi ga ma bo masu chanu pa mekel dasu chan masi taseng na have the mamang da su dum hayar dili ko sarkar hai basidi adum khoi maitei ku ki sarkar na te basem du manipur ki government ne basem du se natra aduna maram oraga hana da su metha te gi hore lan se du matung da dum makhoi separate haraga su moi gi as a minister gi moi ani yaw bodu du mai gi tobom to pa phangdana dum laga adum moi su contribute adum moi su moi program tawdana khoi gi mem chakip gen habra madam adu du su mai gi ala function tawraga modi na dum khoi gi prime minister na tawdana mai gi video calling tawraga moi gi second inauguration ga tawba khotpa dum function di mai gi kendra du da dum tawdana honara la idune ba aduna maram oraga masigi matang da moina ngam da bra haba su makhoi gi khudong cha ba du di dum matam du da khoi separate pidram ni na khoi tokchara ge haba di mo ngasi bo haide ba aduga seng na hardi moina lai ba poto akhoi na ga dum hai hawrak padigi hawa moi ethics karabani privilege and ethics committee gi kano da ga tawdana khoi na assembly da ga changdana moi mathakta punishment pi ge dawni habadi leader amana moi gi house ki matung ina hoji ojama bana habado adu loi kara lakpada masi soiri ba puna makse akhoi gi lai riba assembly gi su asoi ba khara lai gi ba matam jana moi da ka haitare chairak punishment haidana khoi ma phau pullu adu to haiba nate kitang moi gi rules book da yaujara ga lai ba niti niyom do chathar khidaba gi matung ina ngasi di moi na haining ba da haibai wane ba adu moi na haining ba da hairaga su adu manipur haiba lam sida di furup jati mayam na punmani na government haiba sidi khali meitei ku ki government natabani na mayam na ka shu yanar oeba sina heng hojik lai ba khoi gi BJP gi double engine sarkar da su problem orakani aduga hoji prime minister phambi riba do home minister lai ba mayam moi gi office bi haitare ko moi mayam da loi lakane ba voice ma maram di moi kaino to dre hadar moi gi separate to pi de haraga moi ne ngam bai type ta khoi sarkar se maloi du di madu ya ba niyom na te rules su ka suya ba na te ba government bu moi ne ta chalai ni mong to chalai ya pote ba du ta di lai ro no da na center ka lai ro no ba aduna mi gi constituency gi masai gi matung in ba mai gi chana kang kano lai bani na ko aduna heng adum sigi thoidok pa yang kana cha Michael na budi haijaba moi gi mai budi mai gi moi gi thin manung gi obadu khang bani na mana haibai wane ba adu tau tara ka de aduna khoina adum haira ga lakpa ma moi yaw gera yaw hoji as MLA kano ma oina su moi suspend lai be gi su moi adum phang to phangi ba haibai wane ba moi su ta le ne ta lo ba gi khoi ikai khang kang ko pa na nakok ta napi pe e dune moi to su tobom labang khang dam ne makhan ne ba moi na aduna ain hai nang ni na si puna makse khoina khanda bi da tawgada ba thawdang se sarkar na dum lokthabi rakpa khoi leibiri ba double engine sarkar na su double engine party na su moi gi mathawdang do chap chaba rules for kano do tawbiraga ko moi gi kano da su moi books da su hai hapaga lei duni nation fasana nation thugai gi haba mi dudi tawbom thopo moi BJP gi tare su yawri bani madu mathak ta su moi action law da bai ne ba ina haidu ne ba action law da bai gi ne ba si puna mathoi mem se ngasi bauta tawai ba khudi makta su gi leiba group oiro ado ground lu thugai ba mem dum gi mathak ta oiro ngasi gumba amta da khut amata thaba leite ba harai ba pot khudi maksidi manipur kai ni ba wa harak pasida noi BJP gi kano su oiba ngatani noi member ngatani noi tare ramadi haidana noi gi akhoi gi yawri ba khoi gi buk kano da yawri ba pot election chubong noi na thugai ga tawra bani haidana tawde ba adu du na maram oiraga moi to be wani adu moi masa na hairap ki pote khoina tadri ko adu mai gi lairi ba organization kaina ba punga ngang bai wane ba adu mana moi na khanja ga da khoi ji as a leader am oina tobom thopu de khoi ju tobom thopu tobom darka oi ha bas moi khanga dam ne ba adu
moina kai gumba tawdre sarkar se moi haragadi madune hena tung the future the bera kanara kaneba maramdi sarkar ma leiba habase hoi akhoi matam dugi irang tor podo budi mayam se dum kainona phagada president rules ina phagada khor kada habdi akhoi gi tawriba niti niyom mayam se khara control tor kadra khale adu bu masine hena akhoi gi leiriba condition si degi hena critical oire habadu ma khanga agnarabanina mayam se dum loi pamaga su dum hainare ado ai gi haining badi tasengna akhoi gi solution se seng habada sarkar semba natraga semdaba adugi poto thadoga manipur gi situation se control tawge hai taragadi aina dum hanjan hanjan haija leiba remaining lehoriba myam khoigi MLA bu oiro adudegi praja bu oiro CSO bu oiro pulap apun bagi voice ama center da thamba mathau tae na kan haijari se nata dana tongan tongan na sumai sum maigi thokpa tawna leragadi sidi as a drama gumbane ba sidi sugi drama se chana ingai de khoi dum sumai na dum voice di tholakani akhoi de akhoi gi di haina maitei gi di loi mak forget loi taw khra dudi khoi loi kaw thongna dune ba khoi di loi changoi chai su kano to mamam du su moi handa dana dum loi mak lak pe yare ke sukai de taw bodo khoi na habdi mitop miran chadugi wa khaki wani moi do phadok piu moi do si mani khangdok piu ground lu thugai ri ba su do phajana take care to biu hai be wani ba khoi di rules to kara hai banate lo thugai ra hai banate ba khoi na jari di aduga khoi ma changa ko do khoi ke su hai ba leite adum chango adum hai adum loi ba anybody welcome to risne phal moina haijaru ba poto moina ngamjata ba gi moina lakjata ba wani ba aduga khoi da oina onjala ga noi la haloi chala loi na muk lai ba wani sidi chai ni ba wani ba chai chara phagata ba po ne moi khara si su moi cha mai manung da mi moi kun na ma kun thra ma gi wari ne ba hekta loi apun ba kaino ne di habi yaroi ba ku gi mem apun ba ne di habi yaroi ba changai ba khara du na moi na khara sana ba drama nga ta ne ba adu da ne ba khoi na hanjan ga du masi kari gi no khoi gi state na su pi dri ba moi gi center na su be ngasi ngarang bang ta da su mi gi sana roi lak pa da tawri du ni da na thre tawri du ne ba moi de tawni matam da taw lai du ne ba adu gi angang sana roi lak pa du matung du moi sana ba lak ning gi dra ba seng na da manipur da university hang da na khoi gi sana bam lai ri ba po se moi adu gum bam lai ri gi lak ning gi dra ba adu huji pau ta khoi government na su action lokhate ba pia lai ba na su madui potu ne ba lam luri ba poti aduna akhoi na haini di ngasi tawrai ba pot khodi mak se center na puri moina kano to bane ha ba se khoi na khanga bani na masi puna mak sida khoi gi mai gi harak pa mai gi ha mai ke ko adu to da bi da chap ba mai gi constituency ma kha da le ba to madu chana han ga da bani madu ni ethics kai ba ma mita mu ba do kano da tan thoki du di parliament de tan thoki du mai gi khara pin da kano to be da mak da a da gi du mai kano da tan thoi du ne ba adu ne ethics kai ba ha se ethics loi kai ko khoi MLA kana ethics kai da na mai gi photo ko ngala chapa karam MLA bu yaw gi yona moina huji ke hai ba separate piu ko lo hai ba gi su ethics kai ni adu ka khoi remaining le mori ba sona kan da tawri ba myam na tawri ba khoi no media da kai du u ba myam ethics loi kai ne ba as a leader ma gi ni chat na te ba do moi photo ko loi la li ne ba adu myam du na lei ba ni na adu gi photo loi tok tho ga gi wakhal da di same daba hujik su dum rang amana halama halaga ma muchale du guwahati do unari tawri si di loi ba nai roi ba duna akhoi na khanmina ga dabdi leiminari ba furu lemhori ba hai tare moi gi su moi loi makti hai roi hai ba duna aduna pulap gyan min tan minar matam da manipur shanti leine ba nata di hai ba post da sum tawra di continue dum chatha gi ne ba aduna yam luri di akhoi gi praja sine ba praja si su akhoi praja mem se kai main tawra ka kai do sige ha ba poto hujik moi sarkar semdre akhoi dissolve to lok thuk tam ni ke no by election am tong tab ne ba si yam pa mu be na te ba taw de yadre maram di moi tara du na moi gi history ka di no khange theory ka di no khange loi ma ka ra ba mi du da sum akhoi na non jale ba du di yar oi ba matam matung ina di aduna maram oi ra ga si di adu moi da seme phare semak tare moi da mangje do ba moi ne mang do BJP ne mang do se aduna ai di dum ha BJP nu si de be wan te ma suji matam si congress na palamo NPP na palamo loi ma any party na palamo ba khoi de dum hai ne maram di oi re ba condition sina bai thi ba moi dum oi ne du sok pudi drama me am do tok pi ro na center dang tang hai min na ba hai ba do madu lak ting ge suya ya roi adu ga moi gi oi na di thoi do pa tara yaw da ba loi phang mam thok pa phangi chabam thok pa chari aduna moi kem ta tongan ba am ta leite ba chin da separate hai wa da lobom thok pa di sidegi assembly de loi lori ba to lori mai lori loi thau lori loi pi ri he ba adu kai separate no ba karam background da separate no ba tawri se
separate hai ta di kem lo dam ne no akoi kem lo zara ro koi sim MLA su pam jadare kem pam de thau su lo to lo su lo kem lo ai adu ta separate hai da ka da ba na ta cha ba assembly de puthok puthok le cha le gi miyam yang gi akoi myam to lo pi le ga ai separate law ri du di mo wa lo ko pot na te ba adu na moi gi wari di wari oi na sa bam tok te ba ya dre da na punishment moi gi masai gi rule book te yaw le ba ne madu chap cha ba to ga da ba ne aduna speaker hoi leiriba mogi assembly da phamiba secretary nugatari myamsina masagi kano do chap chana moi rules to follow to da beine ba khambra ngasi mina ngang mai se madu rule follow to gon mathau tae ba secretary ne phama kai gino moi kai gi to dino ba moi ira tha ga da ne se speaker de ga ya ba lor ga moi to ga da po nga ta ne ba to da ne lai bai ne ba aduna drama se amata ora moi duri pulak oi lem duri last ta khambra aduna masigum ba to ra ga di lali ba moi khara ne ha aduna moi separate kai do sum wari gi wani kem kana pode hoji hai pa da ni loi mai gi dc gi de phangmam to loi phangna da na loi lai na ri ba tan san o tan ba di ngasa oja ma boi na so hai du ni tan ba ko su st tan si di akoi st tan le na kana da kai to ge ne ha akoi st pi da de loi myam gi st ka khalo na koi lau bra ba akoi so ko happen to sarkar da hai da na ma to da moi so hai sa sanu aduga sumaina si gi oi na ga yam na dama ga to budu di hoi ki ga da mi na te ba daka oi de be MLA oi gera tu MLA oi gera moi gi ITL oi gera mo oi gera oi ning boi sanu ba ko tu oi gera adu oi gera su kang oi gera mo am ta lo de ba drama wo hemal le ba adu ne ba khoi na sum saw se moi khara na manipur mangan de du kama ya do no li ya do no ba aduga le mo ri ba fruit man na su ba si boys de si na han mak ta su yo o jama bu su phambi di ta wei du ne ba su na kan da moi da haurin ne ba kak amada na tra amada kai ro di ka adu ne na hai se ura man ko to na pi pe adu habe potu da leiram na moi se to pam la bang khang dam na makhan ma do gi hu ji ngo adu da na ta da handak dented kano de gi ten de gi viral chat pa ma yawi bani khoi gi kano da che kon da taw ga ref to bu de to bu ilas to bu da water treatment to adu oi da wa ne ba akoi na matam tu isa mak le khoi gi le kai mak ta da lei ba khoi singja mai thoksum le kai hai ba lam se ma tu mai ho ba matam da angang ren ta lei ba le sabi macha 22 23 years akoi na ne khoi SB Imphal Thana SB ingo cha do mana osi oi dana mo da sinarim ni ko aduna oi da pa da punga nga ga pu bu ya ne lai pote ba khoi evidence lai ba hango ba Imphal Thana da khoi report ye ngo ba aduga heta khoi na ga kanu khoi phi thong da cha sin yum thuai du di mama myam chalaga yum thuai du di dum ba phate na ta hoi dum ta wom thok de na adu oi da pa da mana drama national media oi gi oi ro to on ground lai da khoi ne ba theng na ge ba da ka lai te moi na da lon gre na khoi ne ki ge da mi su na te ba achu mara na si di ground to lo ba ground da theng na si lao ba si da la ga theng na si lao ne adu dem ta ngam de aduga hekta moi na punga nga khoi na kanu to ko dam na te aduna si gi pot si di aina si sarkar se ba se guki meite gi sem na te manipur sarkar ni masi gi responsibility di ruling sarkar ruling gi party lai ba MLA huji huji makhal su na moi gi 44 le mori ba remaining se moi gi responsibility oi da kadam ne ba si di akhoi la amata na khoi kanu na te ba huji ge ngo kanu gi khoi census ki phang ge khoi na lawi adu dei loi mak da khoi na to lai re ba MLA sing masai ma thau dang am ta to de ba aduna moi se yamna kai hai bu no khang de aduna masi kana do poni aduna ngasi tabi raga di leibiri ba khoi gi ma da su awa ba myam am leiba myam am yauri loi changbi ro khoi di pai te tha do loi chango hai di khoi di chango kem kai te khoi di aki ba mi ara ba to ba mi du ta ni le hu do se changam da na yes ngam mi si di chan pa ngasi pham ba khoi phami ne jira hana khoi online da to mi ne mi na tro ngasi ma khong na thong la pa kai to ge khoi yes aduna loi chang pa ya ba khoi di kem lai te ba dum ba khoi di leimina si nungsina ne leimina si aduga mito miran cha na henjan ba di yaro ha ba ne ba mathong mang khang da ba du sum chen la sum lai ge du di akhoi kamai ni ya du no na du di adu khag yaro ha ba wa ne ba moi dam ta kanu lai te personal dusmani am te lai te ba na tro ja khoi nai che aduna MLA sin su lak piu kem kai te khoi di dum everybody welcome ni aduna masigi poche aina ham ba ground oin tham je okay imai am phazan thambi gra khoi gi mamang ding so khoi gi manipur gi khoi civil society organizations sing na sunum phongdo ka sulak pani adoma gi valley area da doma khoi gi kanglu furup sing se hana gum na nushina na leimina se abi gi wafum phongdo ka sulai pani adubu khoi gi lakpangam da bu khak ki wari ni adubu haziki lairiba MLA sing lairiba sing sigi makoina khoi gi disciplinary action lokhat pe matang se hobada gi sa hona khoi gi disciplinary action lokhat pi yo haiduna sulawra ga sulak pani adubu lokhatana lakpaduna usik se PR government se 1 year complete faga dorabani government semak dori basida khoina expect oba yabsina karino semak dori ba government sina khoi manipur dalari ba issue sing se mase yamna tun hek sema pagar khoi resolve to
halakani habagi taunabagi hotnarakani habagi asase ubu yabra masida akoina government formation torokpa habagi wani akoigi mute hanagi already laigiba mute na admak semakadoribni midi selloidoribani just tabu PR government laikraba matungda amuk nona popular government amakak semakpado adu khaki warni aduga hauziki leriba separate administration gi demand habitane mase haubadagi hauna hauzik fawbada duma separate administration pigadabani legislature yaw hauzikti amuk government formation gi matam se nakshalapasa koi time bound amakak thamakpa habitare 2027 gi koi election gi mamang bawda makoi gi demand se piragadi government formation the yawgani habani adu itaragadi hauzik 26 de hayang asida ngare makoi yawdragadi government sembang ngamdana tokodoribra same the taragadi assembly dissolve torpa matam da mangzagadori se 2027 di akoi gi election amu lakpani na mangzagadori se hauzik leriba akoi gi ruling paibiramba party sida oigadori bani mangzabas imalo shalapa conclusion point thambiu adune subla kan chan masigi government semba adune in haisi government semba ga su hariba potsina control ngamoido bor ka dikana deba ko aduna kai gino di leidu potsidi dum chap mana ba hana sarkar chahi ani pan badu ki team group haitare moina ne leidu se aduna moina wai ta sengna lebak sigi khalaga hoi matam du dadi moigi hariba thoiba thodok sigi agenda yang kana kano to bangam dabegi moina focus to bangam dar ne haraga su chahi um phajalak pasidari kanana karino kaino kairano loima khangna re history se prajamyam da khange loimang da khange adu tari moisu khoi karne gi ta kabaja ga dulilaga ko tholok pata bane ba tholaga solution do problem hona ga kabaja haraga di constituency seng habada aina chana pathab aigi tawgada thodang khanga ga tholok pam mathau tai ba moi chahi ama mukti piana president rule thamaga moi paradi pahaledana no constituency kai no khango no samvidhan kari no khango haidana moi pakano da suspend thambiraga moi nungai na kende da like moi gi tamjana ba matam pirabane ba heng February gi 12 sida phadone ba aduda haijodre moi dani mangjadoi ba natro moi dani ba mangjadoi ba moina chahi ma khoigi ajebala na haiboi hetaboi control tawboi tawdaboi na khangdana khoisu leire praja myam su upai laitabni law khongdana dum leire madai du da moina singja taragadi aisna heyeng minister ora kadoba aisna MLA ora gadi kadoba aisna kaino assembly changa ganda aina chairman ora kadoba member amagi tawbam do magi ethics public ethics committee gi moisu manung da sembagi myam am protocol lejaidana ko adu myam gi chana patha lari kado paramagadi phare paramdragadi hamu ta doine ba aduna aigi motadi khwai gi vest oi ba hoi yengbadi mo yengje sanu semje sanu adu semgada ba suman de ba kari no di tawri ba pose huji bokta moi mase leiri ba lemori mo 44 bokta ngasi bokta moi chungsen na be gi pot ai amta u de ba ko seng habada leiri ba pot moisu adu machoi tari moi na 44 ga tara ga thengna ba si ti dum arai ba poni lare huji ke hai ba ina huji ha ba kapacha karna na tawbagi phakto pa gi piba do adugumba ma moi litlaga constituency do fazana khanga gadi moi chalai ngamni chalai ba hedana moi no moi pai tana ka do to godam te assembly de changa ga achum niom do to ruba matam da di dum loima mai pak to ne ba ingda han ge harasu makhoi leiri ba myang asu jo jama boina haido paja khoi gi di pelak ta ba torok ta boji on di limitation gi matang ji su leiri ba MLA myam da kai gumam ta khan ba leite moi na case thangat ke haiba gi su wakhal leite kem leite ba ko adu duna maji myam se moi na gyan tarak pa matam da khoi gi MLA leiri ba leader ne na leiri myam sina gyan tarak pa matam da manipur ingani moi na gyan ta de ke hui angau bo dong to ring ge di manipur ing ba khara wane ba moi na hui angau bo olak ta ba kan du da gyan tarak kan phande ba maram di ai na hui angau ba hai sa tai gi na te ba moi sau bu sau bi ganu moi di ke nom tore center chen da ya da be phibam nei ba du gi pota harak pa ne du so pudi akoi semjare ge haidana governor chango assembly the floor of the house ta taunaro moi leader do huji su moi na leader leite ha wani leader di leiri ba akoi gi honorable former chief minister na to khi bari CM de gi resign to jabane ba moi gi ju house ki no leiri bo ji BJP gi leader se khoi former chief minister Biren oiri bane ba ma leader de gi di moi BJP gi MLA myang gi leader de di ma resign to de seng na have da akoi opposition gi moi leiri ba moi manga du de gi khoi gi pabu ibo bi na CLP leader oi ba du mai na moi su BJP gi oina di Biren se leiri ne ba ji khambra moi leader leite haido leader na leader thiri ba moi se adu tari drama yam thira hitro ha leader thiri ba ma to ba ka leader wa ga de adu to ka ne ma oi gi ma na resign to bu CM de gi resign to jabane ba pal ka no di khar Michael di khar ka ngani ma na politics khar khang bani na chumi la li Michael na hayo ko armai to ma ju Biren se
former chief minister Biren se boy party ki leader oiraga moi MLA man ki leader ne ba ko ma leader de ki resign taw de ba ko aduna moi leader kai no thiri bi leader kar ba leader no ko ju khang dre ba sum tara tara khodo ku sum sagala ngang bu reng kar kani ngang ura ga singli pu thoga nu pi sin law re mo bi ra ni law taw ka no ha ba ni da drama do wa re ba khoi se huji hango hango nang su chan nang hango hore ni yum cha khar kanda khoi huji moi BJP ki kano sumaina pabu ibo bine leiba CLP leader hai ba sumaina CLP di hai ba nuai be CLP leader hai ba BJP ki di hai ba kitang BJP MLA leader bire leiri moi house te ma dum leiri ba ni leader leiri ko ma CM de ki resign to ba ni leader de ki resign to ba na te aduna maram oiraga drama do khoisu khar di chak chakhum mom di chabane khangi sanara kanu haibane bai na habdi ado sanara ka kananu mangje ba khoi di wasu wan ngasi bo khanga ga mai kai mari chalan da se khoi leiri ba ado khoisu matam lakine ba madu matam du khanga se ba moi hemal le ba moi to biri se khoi se si ha pa da khoi da na te ba moi da su amma mo wa ba khoi da su adum paw yo po me amma le ba chingkhong jing ya da paw phong na ka kai them phang je ba ma tong je ba me amma ma mo party soi dam pu ne ba loi ma khadrak madap tong tong dana sei sida center ya nam chali ne masa masai ka no ju khang de adu ge hai ro ge mo political party su mo hu ji sem ba ke do ge ne mo chalu ne political party su tong de iche masa da du su adu ge kau de ba ton da thok thok ta ngang ngang dana nakan ge anu pani gi ke no line du ga mari du ga gyalan tarak tare ba sum sum achum mo to biyo ha ba ni o jo ba mai party president do punchi chu pa phamung da tar ba o yo ba kem kai de ba khoi achum mo di khara to se ba ni dai na di lo wa re ha ba mi ba se aduga noi se ida dom thok thok media da thoga drama to budo ha ro moi gi jal bharat adu ada na dolong to leba to wi ba situation si di akhoi si de discussion khana ba si so khara law praja student union khara to ba sum ba jida ngai sile eba mo jil kai santi leba ka chama na de mo jama boy nai jai se any moi lai ba political party mem huji MLA sin moi vote khomna ba moi launa ba moi chaina ba adu ngata ni moi uri bo je leba ki obo kari khali moi kari khali ke ba loi mang nei nai se moi huji ti moi gi di vote ki tayari da tong na lai re ba so na na khoi na chapam chapang khang da chapam thapang khang da no mai gi economy thum thum da mo chalang subam no khang da lai na re ba ngam ngam me moi thamoi sin do kari no moi taw ri khali ba mem se taw ri party su ji vote khom da ri adu re gi MLA one lai ba mem su moi maim candidate khom da ri ba khali khoi no ji delimitation gi wa ba so khoi natra ba ker khoi pa ja mem ena si gi wa ba so khoi miyam si gi wa ba so khoi kari no ba taw ri se aduna madu yamna pharak taba poni madu gi poto khitang gyan tanaraga handa ki mata adu praja so request tau jage in hajai sini si ma'am si gi sana basi da khoi leiragum si khoi achuma mo porok na lambi do khoi sin si aduga government sem ba habse thado mark le ma faite lo yai ko khali changai ba khara khuju khulai on season ari ba moi center na season raga tolo pira thama ma'am do moi khara na sana ba da man adu din no mo phalo ba matam da dum lo ga pok na tani national fight ba army ma'am am lai rim ni natro country fight ori natro border da tong tong na China dam ta thengna dan loi tong nari natro kari gi manipur da ngasi moi khara na lam hem bada noi nang gi game tu da leiro noi gi akhoi inagi matung ina haraga thambang am dikai gi no kari gi no ba aduna masi gu mamam se loi ma khoi na khanga bani na ai gi hajai ga da bo huji ke hari ba MLA sing sina constituency khanga ga assembly changbiu madu da loi ma sob lakani okay madu gi parap tam na ba na chahi madi matam pire da free tha tok ta noi board khomo matam tha tok panate board adu noi amisana la tha dor modi la tha dor noi governor bhala je sida phami ba governor ne phami chief secretary lai do moi am ta tha da gadam te sida wa ngang da khoi na saw saw pen da mit te pim ta saw ro ngang lai ba khoi je khoi na tha da gadam ne dum ri khang mo okay okay ma yam phasa tham bi kre mele da do adu su assembly la pa kem kai de la o khoi michael sida phamme aduna moi di assembly da moi di amarom da di security me am tai to ra to duini aduna loi mak changak pada madu phajana pangthong minaraga tungi future sem na bo hona minasi haiba poto haiba wan oro da ba manglan da ai macha masuna harpo ga su mama mama pam as a leader moina madu warak pa matam oire madu gi power do yobi hu hai ke to ba okay yam nungai se khoi panelist ong bang na su yam phajana su thambi krai khoi gi oiroi da ba khoi gi pi ba yaroi da ba demand ama khakna mang thamakan da khoi gi hana da gi khoi gi tangdu leita na manipur da nushi chana na leiminaram bagi chatnaram ba machat to khoi kaitharak pa se masi khoi gi hojik su matam lairi khoi gi shoi ki balan ki ba sing khoi ngak tok ngasin tora kan manipur da hana gumna tangdu leita na nushi na leimina se wa fam duni khoi gi asukui ba matam se khoi gi discussion da phambi ba panelist sing na su mak haira ga su lak pa adu bo hojik the 26 ki mama da government information haveni but adu bo yeng ba tari masida yauba yaudaba masidi matam gi matung ina yeng ba tari duga
सेमकदोरिबा गवर्नमेंट ना करी करी खगी मणिपुर की इशू सिगी मतंग द थबक पाखलक हाबदसु खो येंग बतारि हाब फम सिगल लोइना नसगी डायलॉग के थरम दा मपुंग फान बिबेगी दमक तो इमा सुजाता ओजा मै बोना बिदि ओजा मै के थगप फुंदु चरी मतासिदा नॉर्थ ईस्ट विंडो ना संदोक सभा नॉर्थ ईस्ट डायलॉग लोशन जरे मिंग ताबिदिबा सिंबोम का ना खुरुम जरी